Sekethethile bethuna umama wekhaya andifuni ukuba siphindaphinde intwenye injengoba itsho xa le chapel yayizova. We had one prayer uba kube yikwethu. That's why I started that. Oh, just one Lord. Ngamanye amagama injongo kwakukuthi thank to God who gave us exactly what we want. Matonga ndicela ukwehla njengoba bengaphezu kokulo. Bathi abantu xa bekhala ngabantwana babo ngozele bamnandi azibazoba aba bantwana bam benza lento esiyifunayo esibathipe yona. Nanku umolozana wam isiquququ ndala ququzela ndandimyala ndathi ke apha singena etshethi luckily kanti naye ungena etshethi ndathi ndiyabazi abantu abangayeli itshethi bathi yho itshethi yasibhola amnandi ke wafika wamzuthethi esuka etshethi naye anazi indlela esonwabe ngayo namhlanje yimini enkulu iintliziyo zethu zonwabile kakhulu ingathi uThixo anganipha abantwana bami iminyaka emide kunathi emide. Naba abantwana bakowenu naku athi naku Khumeza siyacela nisigcinele bona ningalinge nibalahle. Ndinethemba loba ninawubathanda abantwana bakowenu nibenzele kwanto abayifunayo ningadikwa ngabo. Siyabonga bakhosi. Siyabonga. Womzi ontundu mna ke ndingubandlovu usilekhanya usemaliso ibuyamo ikhwelo lityala mzikantu ndigxotha amagqwirha kunye namagqubusha kumzi ontsundu ndiyawula ndihesha inyala lenyoka eyakhwele emthini ngenanyawo utshaba lungendlebe zikhanyileka linokhela umkhanyo nilimele ukunqalaba ngezixhobo zenzondo neentiyo izelani bafazi nqunqa nixhenze nibhunga isikhaka niphathe amatshaba nombeli buyambo kuba kaloku nizintyantyambo ezatyekanga zisikhukhula zamanzi omlambo ndize ningazideni zithandabuze bafazi kuba
ententeni. Mna ngumama kaKrimora. Umama Shiruzi kodwa ungajuza umbane ezulu. Izaba kuxa kunonkosi nombobo sinde bangavakile bavala amakhanda amathi. If I do when izikhama kwaDomba phandele khona kwanina basibela msisi basikhonza nankomo. Sithe Nkosi bantabami. Siyabulela ngento enkulu kangaka niyenzileyo. Sibulela kakhulu nangamso. Bakhozi bami ndibulela into enye kuni uba ningatsho kumphanyana uba xa imane ihamba nentombama yotshona eliyengwe nithi uTaunza utsala ngempumlo phaa kwaDomba. Taunza vumela umkakho akutsale ngempumlo yotshona kwaDomba naye. Ningakhathazeki bakhozi bami. NguKrimora ke lowa intombi yami ngumntana wami wesine kubantwana basixhenxe. Ndizele lokhululuthi bantakwethu. Ndiyabathanda Taunza. Akuthiwa lo bhayikhaya bamkhwenyana. Uthatha unza abakhwenyana bhayikhaya akuthiwa kuba bakhwenyana. Ndiyabulela kakhulu bantwana bami ngento eniyenzile apha kulo mzi wakwaNdlovu. Ndibulela nokuba nisehla nisenyuka athi utata xa ngaphilanga nehle nenyuka. Taunza siyabulela Ndlovakhe. Enkosi. Bonke Leli nemilenzi Domba. ngibulele into endiyibonileyo nomntwana wazofika apha ndambona uba nomntana xa ndimane ndisetha uyathandeka apha kule ndawo endile kuyo. Mna ke ndiyavuyisana nabantu bakwaNdlovu kuba nomntanam uziphethe kakuhle. Ndibona ngempela nje umane efika phaa efika nomkhwenyana umyeni wakhe. Lilonke ndibukele nje mna inzala yam zitshekise ziyathandana. Xa kusuku siya kwenene siyafika basiphathele njena nje singabantu abadala. Ndithi ndiyabulela Ndlovu uba lo mntana afike kwakho. Nani kwaNdlovu nihlongile nje nimkhathalele. Ndimthanda mna kakhulu. Ndiyabulela. Bathi talomni yiyo le nto unenhle nje for fortnight. Xa uhambe phaa kwa-HR emsebenzini uthi phaa ucela bakutshintshe urhole nge-100. Nyhani utatomncinci wayimamela laa nto. To cut the long story short, utatomncinci enomzi eDelta is because unathi. Enendlu setalomni because of unathi. And njengoba sihleli nje sobathathu iyadika solusiphosesadika kakhulu uthi sixoxa ithetha ngeba ninawo ndiyacela mama ndiyangava niyazenza izinto zenu niyasele nto zenu ezijingi zenu iikhokho neefanta but ndiyacela ngesuku wetata bethu niyabona ootata bethu babumbeni njani ndiyacela ndithi kodwa mkhulu wam yathetha gqitho kwapho kodwa namhlanje umamelisa unonkosikazi unomzi wakhe uathi unonkosikazi wakho unomzi wakhe ndinomzi wam ndinonkosikazi wam. So siyabula le mfundiso zakho siyabula enkosi. Ngibulisa nokuphula lelizwi lasekuseni. uNdlovu umkhulu engathi utata nje azongiphathela kakhulu uyayazi hela nto leyo zange saxabana naye zange namnyusela ilizwi ndifuna ukuthela ndimjongile
uyayazi siyahloniphana kakhulu. Apha nje ngikholekile nosigidi sinowathaduka waphethwa nguye. Zonke into zethu sizishera phandle. Usoleke thetha ngento eyi-one efemeli. Uba ifemeli abantu basidibane ixhomekeke kuthi yonke le nto. Abantu abadala basibonisile indlela. Sokushoda thina ngokuba silandele ifootstep zabazali bethu. Andozuba mde kakhulu. Athi abantu abaninzi nabayaqala ukundibona ndithetha. Andingumuntu othetha kakhulu. Ndizabulela uNdlovu. Umax Ihlobo. Xa simbiza sithi nguHlobo. Siyabulela kakhulu tata. Nawe eMarhadebe ngabe usikhulisa. Ungasuthixo angasigcina. Sisafuna ukulenzela izinto ezinkulu. Bafo, uyayazi. Sisonke baba. Noxolo kakhulu. Ndibile ndimanzi ndiyafowunela kuthiwa ndibize iprogram. Ndithunyiwe ngapha edolophini. Ndicela uxolisa abantu badala. Umkhulu wam ukholekile. Nontangam athi sebethethile. Kwaye bathetha exactly le nto bendifuna uyithetha. So ingangathi ndiphindaphindana nento sebeyithethile. Kodwa ke akho nto rongo apho kuba namntu nawe Anithi xa kuthiwa yeyele ndijonge nje. Xa kuthiwa yeyele niye nenze sure ukuba niyakuquma umntu. Ndiyabulela ngaloo mazwi bahlengana. Igama ke ndingakiso kuthiwa uba ndinguKhimolo. Andinguye uKhimolo, ndisendaba ngo-Emihlesizayo. NdandinguKhimolo ngoku ndandinguwaseliyengweni. Ngoku sendinguMadombo, uMangcina, uPhazima, uShubela Msuthu. Iwele likaDusini. Ndizalwa yintombi yakwaMashiya ozikode uManezulu. Ndiyazalana nabantu bakwaMashiya, ndingumtshana kaMashiya. Umntu wamaXaba ndizala umakhulu wam intombi yakwaMashiya izalwa nguMaxaba, oNkosi oMdumba. Utata wam uzalwa nguMakhoza. Andinamazwi amangaki. Kodwa ndizothi kabakaba ngokwento ibithetha uba kutheni silapha kona bokungalolanga ukokha umntu uhamba hambi. Ndizobalisa nje isitori esishort nje ebesithi nzima. Ndikhumbula the time ndisebenza eLimpopo. Ukhona umuntu phaa emva okuthiwa uMr Matebula. Usuka le-11 uzosapota mna, ndazisebenza naye lakuthi. Sisebenza nje emgaqweni thina ke sibona ntente. Bongalulanga ndisebenza phaa ndikhumbula ndisebenza ndihlala le ngasemusini. UNdlovu uhlala yedwa apho. UNdlovu xa ufuneka eyosibona usibona kanye ngenyanga because uzofumana mhlawumbi 20 chip abisibona. Efike ePolokwane yho asidolofika endapha funeka ekhwele iibhasi zaseZimbabwe. Babelani ke ufuneka efike eFriday Sunday funeka ebuyile ezokhangela. Wandlovu siphange inhliziyo. Wandlovu siphange inhliziyo. Wandlovu siphange inhliziyo. Sidle ekhaya. Inkosi kakhulu ngale opportunity. Kukhona enye into mhlambe ningayiqondi nje. Uyazi kuthi xa kufuneke kwenziwe into ezizohlobo
kubanzi because sinabantu abasithandayo besithanda singenanto zange saba nazo friends kuba kuthiwa udumile or umuntu ethini thina we happen uba sivane nabantu esikhula nabo sikhula nabo bonke abantu ebagcwelapho that are our friends, that are our brothers. Asongabantu esibatsale emthini sabasondeza ukuthi sisezantsi. Ngabantu esidibene ngokuzama impilo sakhula yabo. Yazi omnye umuntu might not understand that.